Obekone kiwase para hikurwa humuchokero kago chichuni nigo ritukoria rero mo CPD bwense moya masaba no ta esokire na kwene kigakore kya sate bira bantu batano nigo basiretie hobogima bwabo abu asabande bagendrete kurwandira hobogima bwabo na konyoro bwene ase chinya gitari au abamenye bense meyo nigo basokire na kuboria serikali county ya Kisii kwene kyabuna nkurigereriere epare yoboya na kobeka ebitango birero yache kwene kyabuna kigari ngogendigwa kira senchirerengia eriko keania emibasokano bune yega na kurenda magima ya bananchi muri kitosof kirikerubo agotomanya senchire bwikirana ase umorogoba bweritskure igoro nigo mubasokano mube onegetigwe ase para ya masimba keroka abo ase gari yabugoretie morases yabutogete chibreak na gosiria oboroso koirera gotuma abantu batato abo barenge ase stage ya keroka eyuere mbarabare nenyagitari ya Bucha Rivalol Hospital. Abamenyi ba umuchio okeroka ujogotoka ime ya wodi ya ichuni ebunge ya Nyaribari Masaba nigo banyarire koerera buna nigo egari yo yanyaritse ko bage gosiria oboroso chinsa 12 chamargoba ritukore igoro abo yanze ko bage gutuma abantu batato abo bari abarundi ya chipikipiki barenge kwerigeria Gokwana na egeteseni ya Ensoko TV abamenyi abo nigo barwa ogosaba gucha ase serikali ye county ya Kisii yekobwatirana no mubunge Nyaribari Masaba gucha kobeka chipambu kurwa ichuni goikakeroka echo kirache ko bachigokanya SPD ye kigari amone chipigipigi gucha gokeania emibasokano emenge inchenge tonale goteba kera nyuma batararosie furayo be baguchikorosi tiga kere tobekere chipambu gochakera iri topu gochienjere kogenda St James babeke chipambu echipaka ali ma St James egere gali koruma simba mwino nyangoso bachaka gotache break ko bigo se break nero batambo ke pambu egocha goikaga igenjere goturumboka goikana bakoibubuna kweli break teyo onyege kange bone bagocha gutwabokera gaige turumbo ko break teyo sinywa sakora ki asagochi ngoro ku Josephat lakini bali bamaita malieta ndengoro kwa Embombakta bono nale gotebe serikali yaito gakitororege turumbo kigichuni go turumboka chipambu chiri ansere ichuni bogeka mundo test kera gorukuru nyangoso o test ligali gocha umanyana ki e break nero go steyo wegere gali angali. That's for a fact togo sabanga pale yegeligere rwebe kuna ne chipamps agano nero togo tumeka ntwanje chipamps ne ntwa bagendia lakini asengenjo yogo kukwabere ga okonge togo saba chinjere chinde chirigwe mbadala ere chiragere to reduce the accidents ga igo barure ogosaba gocha ase county ya Kisii gocha korosia epara ya kanyimbo goika metamayo abo ese abantu abange bari bakwenda chisabari chiare baracheko bagotumeka eryo bachego keania emibasokano kurwa ase egetirimbuko ya ichuni goika keroka togo sabe para ya ichuni metamayo epara nerere igorere rafroad epare yenyare ko murorwa ebekwe ram karabekirwe ram kigari kiri kinene kibwato musigo kitari ko nyara gutumbuke gitumbuko gichuni kietu are diversion yenda yasoka metamayo wetera ase kiro ye kiombe igorari goeta nyabyemba igoro goeta epare yebekwe ram kigari kiri kibwato musigo morito kiaeto ororo kiasoka metamayo kianda Nairobi nyaribo ate kitime na simbarati kigari chonsi bichigo rurogoroga kibwate mesigo chietrenchera kwanda nyabyemba chitirimboke chigende asakoro kukwerende gakoraga iga chibreak chinyinge chikobura asa malieta engoro ku Lawrence Nyambega mbumbumbu omwana boda keroka gucha engoteba nande ngoirorera abantu baito bakure ga side kake kene bakure serikali ye county ne ye serikali kuu kaki mtusikilize kilio chetu tumelia kwa miaka mingi tualelie se miaka menge Motemenjire ndio nsitoroseli kwefura ofo egonjokana na abantu bagweta kando ne chigari kando ekyagara chigari chikorwa chitingo gete chiararira abantu baito Ama OCPD Masaba North Sub County oyonyarite goikerana ase omubasokano uyo niganyara goteba buna nigo abantu batano basirete amagimabo abo asanyara kurwa ogosaba gocha asa barundi ya chipigipigi amo na barundi ya chigari na bari bagotara na magoro gocha koba maiso ekero bagutumika epara nonyana kereke iga embre nyingi egasaine koene kigwa ase ense yaito ngo reporteria egetesenie keiga kia Ensoko TV nchenkoro kwa Sophie Oigara.